asiniki thina ekuphendukweni kwehlabathi, ekudilikeni kweentaba esazulwini solwandle. Makagqume alephuze amanzi alo, iintaba zinyikime. Kodwa kukho uThixo ophakathi kwawo yena, awungeke ushukunyiswe. Yizani nikhangele imisebenzi kaYehova, owenza iziphanziso ehlabathini. Masindululele nkonzo ngokuthi sivume kunye iculo. Kulamaculo ethu uculo 9. Mazithi iinqondo zethu zimbonge uYehova, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Masithi kulo lonke sazise igama lakhe, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Ngawo amandla akhe uThixo wondla ukhanyisela ilizwe, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Wondla izinto zonke uThixo ngasisandla sakhe, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Lo Thixo ezinsizini zethu iliso liyabona, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Lithi xa liphela kuba bonke ooThixo, akakho uThixo onjengaye, kuba iinceba zakhe zimi ngonaphakade. Mazithi iinqondo